Malam nyoe ka neujak keunoe. Nyoe dari até neusayang keu Nabi, rindu keu Nabi. Neukeubah harta, neukeubah keuluwarga, neukeubah aneuk, neukeubah suami, neukeubah istri demi keu Nabi. Maka lôn peugah lé Nabi, "Cintailah ulôn bék meulebihi daripada tacinta kepada harta. Leubeh tacinta harta daripada lôn, leubeh tacinta istri daripada lôn, leubeh tacinta suami daripada lôn, leubeh tacinta jabatan daripada lôn, maka itu bukan cinta keu ulôn," kheun Nabi, "bukan cinta keu ulôn." Tanyoe uroe nyoe leubeh tautamakan jabatan ketimbang Habibina wa Maulana Muhammad. Leubeh tacinta istri ketimbang Habibina wa Maulana Muhammad. Leubeh tacinta aneuk ketimbang Habibina wa Maulana Muhammad. Tapi ingat, aneuk, istri, suami tidak bisa memberi syafaat pada tanyoe. Itulah Habibina wa Maulana Muhammad. Maka cintailah Nabi dari hati tanyoe mandum-mandum. Maka ulama geuarahkan, meunyoe cinta keu Nabi dari até, pertama, seulaweuet keu Nabi minimal 300 geuh. Minimal. Kok le, waduh, hana le, hana le tu. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi 50.000 geuh siuroe. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe? 15 goe. Lhèe lé seumayang suboh, lhèe lé seumayang luho, lhèe lé seumayang asa, lhèe lé meugreb, lhèe lé isya. 5 kali 3, 15. Koh asa lam keubon tinggai 14. Ha, koh suboh hana jaga tinggai kureueng. Kureueng goe seulaweuet keu Nabi, uroe kiamat peugah, "Ya Rasulullah, lôn mat droe." Padum goe seulaweuet keu lôn lam donya, kureueng goe siuroe. Nyang keujeuet aci tapeubiasakan seulaweuet. Nyoe ka lheueh mulod kan? Meunyoe droe meukeumah até keu Nabi, teungoh neucot ôn lam seulaweuet. Walaupun hana soe deungoe, sidroe lam lampôh. Sallallahu ala Muhammad. Babah seulaweuet ôn lam lampôh gob. Sallallahu. Malaikat geu-eu nyoe peue ka sinan nyoe. Babah seulaweuet ôn lam lampôh gob jeuet. Lakèe izin, lakèe izin, asai kon pageue jeuneurok, asai kon daroe, ata gob, asai kon ié leuhop, asai kon daroe, ata gob. Seulaweuet nyang banyak. Bloe tacupék-cupék nyan sineuk, euncin cupék-cupék, 10.000 sineuk, 15.000. Ngon bak jaroe lhèe-lhèe manyam ék neubloe gob. 15.000 bloe sinan, cupék-cupék. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan duek-duek jak-jak khauri keudroe meunayat. Adak hana rayeuk that, piah hana pui keu gob, pintoe bak khauri, sallallahu. Dikheun lé ureueng gohlom trok uroe barô hai. Sidroe na, sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak salawat keu Nabi. Minimal siuroe 300 goe. Neubagi ju, beungoh 100, cot uroe 100, malam 100. Bagi lhèe ju. Peulom tanyoe nyang meukat-meukat di keudè, dang-dang troh ureueng, seulaweuet uroe teuh. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Oh, aman. Peulom nyang teungoh jak-jak, teungoh droe neujutôh sawét. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nah. Sawét gob lom. Ah, maksud sawét gob ya tumpah kuat ada gob. Ya, nah. Seulaweuet nyang banyak. Adék-adék nyang cut-cut noh, nyang jak-jak sikula SD, SMP. Nyang jak-jak beuet seupôt ilakèe péng. Mak, péng. Seulaweuet ilèe. Yue seulaweuet ilèe. Seulaweuet ilèe baru mamak mi péng. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ka na lhèe goe, 3.000. Aku 3.000, tamah 2.000 tu, tamah seulaweuet, tamah péng lom. Ajarkan dia. Nyan meunyoe neutem lagèe nyan tiep beungoh, aneuk miet hai lakèe péng di bak droe. Ci neutem sigoe hana beutôi. Keubiet hai lakèe lé. Trok bak 5 beungoh, hai lé sot patu, lé sot dah jak ju bak mak ai. Sallallahu ala Muhammad. Ilôn jaroe. Mak muphom tagak nyang peurunoe geujok ju péng. Jak bak ayah. Sallallahu alaihi wasallam. Keu yah soe peurunoe taseudeukah kah? Meunyoe peurunoe, peurunoe mandua, peurunoe mak, peurunoe ayah. Ya, perbanyak selawat. Nyoe belum maulud pun. Kalau meudike kan? Meudike rumoh. Jadi ureueng meudike, meudike, pih tukang geumeudike lé nyoe. Adoh ngon lagu tu. Meudike siat, na meuteungoh jeuem, tarek lagu meuseujid teungoh. Hawa taneuk deungoe ureueng meudike babeh dalam kitab Al-Barzanji nyan, "Abtadi'ul imla bismiz zati aliyah," ka jareueng tadeungoe. "Ilahi tammim ni'ma alaina," jareueng tadeungoe. Na geumeuteumeudekim siat, ka geuduek-duek, jieb lé u. Riyeuk ka bicara. Lagèe lé riyeuk ureueng sa kali deungoe moh plueng. Kan han jeuet lagu jeuet, rilek enteuk, bèk jeuneuh pikeran, enteuk seungak-seungak sigoe-goe dah. Heungroe deuh. Tapi bèk sabe-sabe lagu tuwoe keu seulaweuet. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Nah, betul. Khairu man wati'as sara, al-musyaffa'u fil wara, man bihi hullat ura, kullu 'abdin mudhnibi, man bihi hullat ura, kullu 'abdin mudhnibi. Nah, ureueng mulod. Baca nyang meunyangkot ngon Nabi. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, hana janta teuh siat kamala. Watèe uroe mulod baca nyan. Buadak syiek fil makan. Meunan cit bak pesta, undang-undang bak pesta. Baca nyang teuntang pesta. Cara barô ngon linto duek di peulami, tanyoe duek. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nah, sedang linto dara barô, talakèe beubeureukat. Bèk gob teungoh duek di peulami, ka tanyoe mubuet nyoe. Bila Izrail datang memanggil. Nah, gob ateueh peulami nyan lagu takheun. Nyan linto cukéh dara barô, dek, lagèe nujoh kamoe kah. Hana wadak syiek fil makan, kan. Gob teungoh teunang-teunang, ka lagu maté nyan sidroe. Iji buadak syiek fil makan, meunyoe uroe dike, baca dike, bèk deungon lagu. Watèe bak pesta, baca nyangkut deungon pesta. Nyan meunan, nyang keujeuet teungku-teungku, pelajari talagèe nyan. Supaya ureueng nyang deungoe tamah seunang, tabaca manakib-manakib Nabi, sejarah lahé Nabi, sejarah wafeuet Nabi. Oh, ya Allah, soe nyang deungoe seunang até. Ha, kok jai sejarah lahé Nabi, sejarah wafeuet Nabi, sejarah perjuangan Nabi, selawat keu Nabi. Cuma meunyoe tanyong lé ureueng teungku, nyang seulaweuet dari Nabi nyang toh ilèe, seulaweuet kok lôn, kok lôn deungoe. Nyang dari Nabi, seulaweuet Ibrahimiyah, ata lam tasyahud, nyan nyang dari Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Tamah Sayyidina leubeh lagak lom. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Meunyoe tem tamah Sayyidina, meutamah adab deungon Nabi. Nyoe tem tamah Sayyidina, meutamah adab deungon Nabi. Inoe na macam dua ureueng. Bak tamah Sayyidina mantong na nyang mirah-mirah mata bak meudawa. Tuk tamah bid'ah, bid'ah, dolalah, neuraka. Ha, ka culok lé gob neuraka. Soe nyang peugah nujoh, neuraka. Soe nyang peugah mulod, neuraka. Taraweh 20 lé, neuraka. Azan Jumat dua kali, neuraka. Bid'ah, dolalah. Ya, saat culok gob neuraka, karab jeuet keu panitia neuraka. Geujeuet ben beuet-beuet, beukeunong peungeut bawah nyan. Inoe hak uroe mantong na ureueng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka peugah. Inoe hak uroe. Dubnoe ka lagèe nyoe donya karab kiamat, mantong na babah ureueng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Dubnan tutoe mantong na peungikot. Allahu Akbar. Biet-biet ureueng hana geuturi lé, toh nyang berlian, toh nyang kon berlian. Mantong na geutem beuet bak ureueng-ureueng nyang model nyan. Tapi nyang jitapoh cuma dia doakan mantong. Karena jihina mak Nabi, dihina ayah Nabi. Cuma dipandang hadis kan, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Padahai maksud bapak ini le that untuk ditulak bahwa hadis nyan kan bapak Nabi, ayah, mak Nabi dalam neraka, bukan. Karena kena ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Allah tak akan mengazabkan hamba-hambanya sebelum diutuskan rasul. Mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan rasul geukheun. Karena lheueh ajaran Nabi Isa, hancurna ajaran Nabi Isa, kosong, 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 baru muncul Habibina wa Maulana Muhammad. Jadi udeb mak Nabi dalam masa kosong rasul. Jadi masa nyan Allah hana geuazab soe nyang meuninggai. Nyang pasti bak bah droen, "Am deh tanyoe lôn, oh." Kiban deh tanyoe, tanyoe nyoe deh. Masa ahlul fatrah, mak Nabi, ayah Nabi. Alheuh nyan dalam keu dalil bahwa mak Nabi, ayah Nabi kon dalam neuraka. Karena Nabi neupeugah keudroe, "Aku daripada keturunan suci, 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 suci." Dan yang lebih tahu Nabi Muhammad itu Nabi, mak Nabi sendiri, Aminah. Karena watée neukandong keu Nabi Aminah selalu datangnya malaikat Jibril. "Ya Aminah, di dalam kandungan gata adalah Sayyidul Mursalin." Aminah nyang kandong Nabi, masa uroe nyoe tapeugah Aminah asoe neuraka, Abdullah asoe neuraka? Oh ya Allah. Maka jih bèk neupeugah mulod lagèe nyoe, neueu gadôh diteulan mandum. Jadi alhamdulillah tatem keunang, takeunang sabe-sabe. Mai dia teungku, teungku, Nabi na geumulod. Pakon tan? Nabi na geumulod. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa Senin?" Nabi neujaweueb, "Dzaka yauma wulidtu, hari Senin hari dilahirkan aku, maka aku berpuasa." Maka terjadilah puasa Senin uroe nyoe, nyoe mak. Karena Nabi neupuasa neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi, maka sampai neuhak mantong na puasa Senin. Senin na mantong puasa, man tanyoe jareueng na puasa. Nah, ureueng inong leubeh elok meunyoe uroe Senin niet qadha jih mantong, niet qadha. Saja lôn qadha puasa Ramadan. Na mantong, hana payah tamong Senin, ilok keudroe. Hana payah saja lôn qadha puasa Ramadan serta sunat Senin. Hana payah lé. Saja lôn qadha puasa Ramadan, asai nyan Senin itamong keudroe. Kadang jih meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang leubeh keudroe. Soe rayeuk bak seuntang ngon bak pisang? Rayeuk bak seuntang. Jadi watèe ka rubah ya rayeuk, ya ubit juga ikot rubah. Nyoe ka taniet ya rayeuk, ya ubit juga itamong.